Тӱрк пічиине паза культуразына чарыдылған республика синіндегі чылтызахтар марығ пу наада пазох ла пайрамни улуғ кӧдірілісте иртірілді. Марығның азах медіне читкен артыхтарның артыхтары Николай Фёдорович Катановтың адынаң Хакас хазна университедінде чайаачы кӱстерінең сынасханнар. Марығ араласчыларынзар алғыстас сӧстерінең Николай Фёдорович Катановтың адынаң Хакас хазна университедінің наука паза инновацияның проректоры Андрей Анатольевич Попов айланған соонаң кічіг чайаачыларның марии ӱс кӧрімҷе пасталған. Іди пастағы ӧтік хығырары кӧрімде марығ араласчылары Алтай, Пии, Асхыс, Ағбан городтаң полғаннар. Олар пірсі-пірсінең артых тудынғаннар. Кибелістер, чоохтар ӱзектерін матлама хығырғаннар. Пии аймаандағы Хызыл Харасуғ аалдаң килген Сазанакова Каринаны хайди ол позын иптіг тудынчатханын, хайди ол прай позының узын толдыразынаң кӧзідерге кӱстенчеткенін ӱнетін дипломнаң паза сыйыхтаң алынҷа таныхтааннар. Чонда тидірлер, кізее кӧп ле кирек пу кӧріске. Я, анзы сын. Полған на пар чоҷах, полған на тӧңеҷек. Кізее сині чох кӧріс ӧрініс пир полар. Сынап чир-суунаң хада палғалыстығ полчатса. Нимедір ол тӧреен чир-суу? Хайдағ ол ӧрініс? Аны неке полған на кізі пос оңдайынҷа кӧрче полар. Ағбандағы 23-ҷі школаның ӱзінҷі класстың ӱгренҷізі Сагатаев Айхан басня хығырған. Аның узын «Хабар» газетаның ӧӧн редакторы Родион Сунчугашев ӱнетін сыйыхтаң таныхтаан. Хаза пулиинда сазына тайнап турҷаң. Пірсінде Тугдур Хучаның амыр чуртазы сай полған. Чабал хылыхтығ тазынаң мындағ чӧптер ол алған: «Синің чиит ікі мӱӱзің, минің саблығ мизім. Сым томаҷаңым кӧліксің, ӧӧр пазына чайылғазың». Тугдур Хуча аны истіп, чах кӧзіне киртінген. Алтай аймаандағы Аршаннар аалдағы ортымах школаның сигізінҷі класстың ӱгренҷізі Николай Майнагашев хакас чоны Валентина Аеваның кибелізін ӧттіг хығырып, ӱзінҷі орынны холға кирген. Тайғалар аразында, пӧзік тасхыллар алтында, хазыр Ағбан суғ хазында чуртапча хакас чоны. Тӧреен чирім Хакасия, хайди мин сағаа хайхапчам. Пӧзік хаялардаң сыххан Ағбан суғ хакас чирімні суғлапча. Хайхапчам аның сілиине, морсынчам аның пайына, кӱстіг чиит чонына, хазых ӧсчеткен тӧліне. Пайызын, сабланзын, хазых чӧрзін минің чоным. Прай кӱзімні мин салам пу чидіглерге кӧдірерге. Пии аймаандағы Куйбышевтегі ортымах школаның ӱгренҷізі Чичинин Иван прай кӧңнін салып, позының узын кӧзіткен. Ол «Чылтызахтар» марығда чыл сай араласча. Позының хатығ хылығын кӧзіт сыхса, кізі пірдее ниме ит полбинча. Анзын за пірееде ундыбысчадырбыс. Кізіні дее алып алзаң чізе, чайаан кӱс пирбезе, кӱс хайдаң аларзыс? Аннаңар чайаанға матырланарға чарабас. Кізі аның палазы на зе, чайаан полған на кізее тӧреткен паба-іҷе осхас поларға кирек. Піске аны пілінерге кирек. О, минің обааларым, минің обааларым, сарын хынчам сарнап пирерге сірерге. Пір иней оолғына ипчі ал пирген полтыр. Ӱр бе, ас па чуртап парирлар на палалар. Инейктің киліні чиит кізі. Иргі кибірлерні маңат пілбинче. Аны кӧріп, хазиназы ӱгрет парча: «Тигірні адаба». Чыл сай наа чылтызахтар чарит тӱсчеткені тың ӧріндірче. Альп-Фатар Ирина Асхыс аймаандағы Индіркі Тӧӧдегі школада тоғызынҷы класста ӱгренче. Пу ирткен Арға мӧрейде Ирина чалтырама узын кӧзідіп, пастағы орынны холға кирген. Мин конкурс ораторовта араласхам. Мағаа уғаа кӧңніме кірді. Мин прай кӱзімнең кӱстеніп чоохтап пиргем. Кӧрдім, мағат палалар, мағат чоохтанчалар, ӧткіннер, кӧңніме кіргеннер, уғаа мағат тимненіліктер. Сағаа сидік полған ма пу улуғ марығға тимненерге? Ну, сидіктер пар полған, но мағаа позыма хынығ полған, и хынығ полған, мин мағат тимненібіскем и кӱстенібіскем. А позың на тимненгезің ме, алай кем дее хабасхан ма сағаа? Минің домның халымнаң хада тимненібіскебіс, мағат иде матап чысхабыс. Чылтызахтар марығны кибірлі Николай Фёдорович Катановтың адынаң Хакас хазна университеті паза Николай Фёдорович Катановтың адынаң Хакас национальнай гимназия-интернаты иртірчелер. Арға мӧрейнің тӧстегҷізі Хакас Республиканың ӱгредіг паза наука министерствозы полча. Чоохтирға кирек, сағамғы тусха чылтызахтар пик орных парыбысхан марығларның пірсіне саналча. Аның тилізіне улуғ хозым иткен тӧстегҷілернің санында пӱӱнедӧк адирға кирек Хакас книга издательствозының тоғынҷызын Нина Антоновна Толмашованы. Пу ирткен марығда ағаа ідӧк чарғыҷы полып, улуғ тоғыс апарарға ӱлӱс тӱскен. Пӱӱн мин хайдағ ӧрініп кӧрдім пу марығды, хайдағ ӧрініп араластым жюриде, о, нимеде, диктанттар пасчатхан жюриде полғам ох анда. Ӧрінгем ниме, 10 чыл ирт парды, пу иң не пастағызы мындағ марығды піс пастаанаң сығара. 2005 чылда пістің республикада законны алып парған о проведении Дней тюркской письменности. И ол законны тимнеен паза ниме, чуртасха кирген, чоохтирға кирек, Минкультура паза Забелин Юрий Николаевич. И пӱӱн мин сағынчам, аны хайдағ аарлап чоохтанарға кирек. Иң не пастағызын пу мындағ марығды піс чарлаанда, ӧӧн пӧгін полған олғаннарны хакас тілінге кӧніктірерге. Пӱӱнгі кӱнде кӧргенде, я, ниме, улуғ хайығ салчаттыр ідӧк ибде иҷе-пабаларны. Аннаңар олған сады пӱӱн кӧрдібістер, я, школа паза вуз пірге хайди, пірге пу хакастың тилі парчатханы іле кӧріл парды. Пастап ол полған ікі номинациялығ: диктант пазарға, иптіг чоохтанарға. Ікінҷі чылда піс киргебіс тахпахчылар номинациязын. Пастағы чылларда палаҷахтар уйатчаңнар сценаға сығарарға, кип-азахтары даа хайдағ-да уянарах полған, я. Че андағ даа полза, кӧріңер, 10 чылдың аразынға олғаннар сценада уғаа мағат тудынчалар, чоохтанчалар, сарнапчалар, тахпахтасчалар, я. Городтағы палаҷахтарның, кӧріңер, тілҷектері хайдағ чахсы, я. Мының алнында олар чӧрбеҷеңнер дее полғаннар, я. Амды кӧріңер, нимеде, драматический кружок, видимо, парча, я. Сарнапчалар, тахпахтасчалар, пірдее туртухпинчалар. И чоохтары даа чахсы. Ол нимедеңер чоохтасча? Кӱннең кӱнге хакас тілінің улуғ тоғыс апарчатханы. Кӧріңер, Кристина Табакова. Ол пістің пӱӱн, ниме, ведущий полды, я. А Кристина анда даа Ӱс-Чӱлде тоғынған, ӱгренчеткен, школада ӱгренчеткен. Анаң піс аны чылтызахтарны мында таллап алып, Новосибирскізер апарғабыс. И ол анда тыттығ хығырған поэманы, тахпахтарны хада, андағы чонны хайдағ чӱректірген, и ылғасханҷа парғаннар. Алып алыңар Кыржинакова, ниме, Валерияны, ол амды пістің, ниме, саблап парча, ол анда тӧрт ле класс ӱгренчеткен. «Часхы пулуттарны» анда сарнаанда, Худай, залға толдыра, ол чон ол мелодияны, ол кӧгні анаң ырлап чӧрчеткеннер. Позы кічіҷек зе, я, ӱнҷегі хайдағ мағат полған. И пӱӱнгі кӱнде ол хайдағ, ниме, студентка. И вот андағ чылтызахтар пістің ползыннар, ӧссіннер. Мин сағынчам, улуғ алғызым читірерге ідӧк ӱгретчілерге. Хайзылары чох, пірдее пу ниме полбасчых. Вот мин сағысха килчем, Ӱс-Чӱлде тоғынған Жанна Георгиевна Толмашова. Иң не пастағы тахпахчыларның марығын ол позының школында пастап пеер ағылған. Ол палаҷахтарын ағылып, мында та Апанис Бурнаковтың «Тӧлізібіс» тіп, мында тахпахтарын, аның мелодияларын, аның кӧӧн піске читірҷең полғаннар. И паза чоохтирға кирек, ниме, Кызласова Мария Михайловна позының палаҷахтарын Кызластаң ағылҷаңнар, я. Татьяна Тимофеевна Тюмерекова ағылҷаң. Уғаа ӧрінчем, Рустам Юрьевич амға читіре палаларды мындағ, ниме, алыптығ нымахтарды тимнеп, пӱӱнге читіре, кӱнге читіре ағылча. Андағ ӱгретчілер полбаан полза, мин прайзын адап полбинчам пӱӱн. И ол, ниме, Куйбышевтағы школа, и Хызыл Харасуғдағы школа, национальный школадағылар, и прай ӱгретчілер, прай школаларға хайзылары араласчалар, амға читіре улуғ алғыс, пірдее ундутпин, пу мероприятиені чахсыдаң чахсы ла идіп одырчатхан ӱчӱн. Андағ ла ползын, андағ ла ползын. Хаостың пасха пірдеме кирек чоғыл. Пілдістіг, ӱзек ічкен кізілерге. Пирем мин сағаа халас, син мағаа чоохтап пир. Ниме пу чир ӱстӱнде че чоғыл? Пай кізі кип-узахтарынаң андыра сыхча чоғыл. Чойланба, пу устап парза патпассың. Парыбысхан час той. Хайди за иди, хайдар кірген минің іштіг сағызым. Мин амох халас тура сап алдым. О, анзы сыннаң полар. Синің сундук ахчаны тиргенчіге пирібізер. «Чылтызахтар» марығ хызына кірібіскен. Ікінҷі кӧрім театр кӧзіткеннең узаратылған. Марығ араласчылары чайаачы устарынаң пірсі-пірсінең артых тудынғаннар. Сценазар кічіг чайаачылар соон сӱрістіре сыхла турғаннар. Прай ӧмелер ойыннарын теелбек, сарын-тахпахтарнаң, кӧглернең чазап салғаннарын алынҷа таныхтирға кирек. Улуғ ӧрініске, чылдаң чылға «Чылтызахтар» марығның араласчылары хозылып ла одырча. Пу даа ирткен марығда Пиидегі школа-интернаттың ӱгренҷілері уғаа чапсых ойын кӧзіткеннер. Олар ӧнетін костюмнар тимнептірлер. Марығ араласчылары чарғыҷыларға чайаачыларын толдыразынаң читірерге харасханнар. Оларны марығға чиит ӱгретчі Валентина Александровна Чепсаракова тимнеен. Ол ідӧк марығ хоостыра кӧңнінең ӱлескен. Піс килгебіс Пии аймағының Пиидегі школа-интернаты. Піс иң пастағызына килдібіс пу марығда аралазарға. Піс тоғыс пала ағылғабыс. Читі оолағас, ікі хызыҷах. Хызыҷахтар пістің танцевать полғаннар. Оолағастар кӧзіткеннер. Мына кічіҷек артистібіс. Тӧрт класстағы артистібіс. Тӧрт класста ӱгренче. Ну, ниме тирге, чахсы прай ниме ирт парды. Кӧңніме кірді. Пастағызына килгебіс, кӧмес ӱйеткебіс, ну, ӱйетсебіс дее, прай ниме чахсы ирткен, сағынчам. Иң пастағызын ниме сценка пасталча танцының, мына Галина Владимировна аны тимнеен. Мин сӧстер ӱгреткем, Руслан Евгеньевич ол сағын таап алған. Минің адым Радислав, фамилиям Чучунов. Тӧртінҷі класста ӱгренчем. Мин полғам улуғ харындас частой. Тың нимес сидік полған. Пӱӱн піске пиргеннер грамота и кубок. Килер чылда араларзым, тимненем. Хакас Республиканың саблығ ӱгретчізі Рустам Юрьевич Конзачаков Асхыс аймаандағы Калининдегі ортымах школаны ӱгренҷілерінең хада тиксі сабландырча. Ол ӱгренҷілерін чыл сай «Чылтызахтар» марығға тимнеп араластырча. Пу даа ирткен Арғамӧрейде аның ӱгренҷілері Албынҷы алыптығ нымахты турғысханнар. Чахсы костюмнар тимнеп, пик тыхтанып килтірлер. Уғаа чапсых полған чатхан ӱнін истерге матырлар киртістіг ойнирға кӱстенген дее ползалар, чиңісті холға кир полбааннар. Олар ӧнетін дипломнаң таныхтатханнар. Аарлығларым минің, мин сірерні алғыстапчам. Ирін пиріктіріп иркелезеңер, пасты пиріктіріп парсызыңар. Алын идееңерні палып пазың, кизі идееңерні мал пазың. Ағбандағы Николай Фёдорович Катановтың адынаң гимназия-интернаттың ӱгренҷілері Илья Топоевтің «Хопчы сасхан» ойыны тимнептірлер. Олар матлама устарын кӧзіткеннер. Іди ӱзінҷі орынны холға киргеннер. Олар ахча алчалар чыл сай путёвкаға. Алмастар, жемчугтар. Прай мині, хайдағ чахсы. Пого, сіліг ох полтыр. Оғылығ! Изеннер, аарлығ аалҷылар, кіріңер, одырыңар. Чох, маң чоғыл піске. Чай салып кірбеебіс. Искебіс, син мында кізілернің нимелерін оғырлапчазың. Мин оғырлапчам? Ӧӧн матырларның пірсі Сагалаков Игорь, уғаа чайаачы оолағас, аның узын алынҷа таныхтап, ӱнетін сыйыхтар читіргеннер. Ӱчікті прай ниме чоохтастырдың. Син апсах хлеб пызып апар кил, мин сағаа каша пызып пирем. Апсах ӱчіксер репаҷах апарған. Репаҷах пик одырча. Тарчам, тарчам, пірдее сығара тарт полбинчам. Иней, иней, кил, полыс пир. Ах чазы сари мин пастырзам, ах оттар пазы чайхалыс тур. Мин інек сағбаам, иб істенді, итчең ниме кӧп, апсах мині полызарға хығырча. Тарчам, піс тарчам, пірдее сығара тарт полбинчам. Дарина, Дарина, кил, полыс. Наа кӧкленең мин ойнаң, итчең ниме кӧп минің, ӱчіксер хығырчалар полызарға мині. Тарчам, піс тарчам, пірдее сығара тарт полбинчам. Ниме? Хосханың сонҷа ба? Ибзер кем полча, табырах тур. Ағбандағы 23-ҷі школаның кічіг артисттері чарғыҷыларның паза кӧрігҷілернің хайиин тартханнар. Олар «Репаҷах ойыны» айдас тимнептірлер. Пірдее туртухпин, сценада уғаа пос тудынып, иптіг чоохтанып, айдас устарын кӧзіткеннер. Хоза чоохтирға кирек, 23-ҷі школаның ӱгренҷілері ікі кӧрімде аралазып, чахсы чидіглерге читкеннер, ікінҷі орынны холға киргеннер. Ӱгренҷілерні марығға чиит ӱгретчі Элла Константиновна Замша тимнеен. «Чылтызах» марығда пастағы чыл араластыбыс, пастағызына. Ӱгренҷілерді тимнирге сидік полбаан, а іҷе-пабалары мағат полыс пиргеннер, тӧстер ӱгренерге мағат полыс пиргеннер. Кӧмес хорыххабыс, андағ республика марығға парчаңда, пілбеебіс, хайди иртірілче. Хындыбыс пу марығға. Хынығ полды. Мағат аалдағы палалар, прай республиканың чыылған палалар аразында аралазарға тоже ниме полды піске. Пастағы ла опыт піске полды. Мағат выступать полчаң палалар. Аалдағы, Нижний Тёйдағы палалар мағат сарнапчалар, тахпахтапчалар. Хындыбыс оларны кӧрерге. Ӧріністіг пілдірче, мындағ марығ парды. Піс полысха тоже мындағ марығ таап алдыбыс. Хайда піс ам чӧрербіс. Прай сағыннаң тузалығ, конечно, иртті. Чылдаң чылға марығның сині ӧсчеткені чиңістіг орыннар ӱчӱн хазыр харбазығ апарылча. Аннаңар ӱгретчіге кӧп наа ниме киріп, наа оңдайлы тоғынарға килісче. Домна Михайловна Боргоякова Асхыс аймаандағы Индіркі Тӧдік ортымах школада кӧп чыллар тіспеністең парча. «Чылтызахтар» марығда ӱгренҷілерін чыл сай араластырып, чахсы чидіглерге читчелер. Пу даа ирткен марығда аның ӱгренҷілері пастағы чиңістіг орыннарны турыстығ холға киргеннер. А мин хозанахтаңар чоохтап пирем. Хозанахтың хойығ минің. Мең, мең. Хойча палның чазығ минің. Мең, мең. Чатчаң чирі чир алтында. Мең, мең. Узуҷаң чирі чир алтында. Мең, мең. Сегір, сегір ойлапча тӧрт азахтығ хозанах. Пірзі кӧрзең тігі тағда, пірзі кӧрзең чазыда. Ика! Че чарир. Че, пӧріҷек харындасым, сині ис кӧрербіс. Мин ме? Че чарир. Тағларҷа чӧрзем, табаным чалбах, чабағы хулун читсе, мағаа най полча. Хырларҷа чӧрзем, хузуриим узун, хулун чит парза, мағаа най полча. Ока, че чарир. Че, абағам, ам сині ис кӧрербіс. Мині бе? Че чарир. Тайға ээзі мин полчам, чистектерге чоохтапчам, паланы суғда чуупчам, хысхы читсе узупчам. Ока! Че чарир. Пӧріҷек. Ниме? Кӧрзең, пу хозанах ахсын ырбайтты хайди кӧзіт одырча. Мин аны чӧрзем. Че, той уғаа чахсы иртче, я? Я. Че, кӧглігзелер. Че. Хырның ӱстӱнде пір хазың, 40 салалығ пай хазың, 40 салазы тиң полза, хыстардаң пасти кӧглескен. Ика! Абағам. Ниме? Кӧрзең, пу пӧріҷек тілін сығарып хайди кӧзідіп одырча. Мин аны чирзем. Че, абағам, ам ікӧлең халдыбыс. Кӧглерзең? Че. Очыхтығ хазан пір хартыр, оның чахсызы чыл партыр, оның чахсызы чылғанда, ойнап киліп сырнанар. Ика! Ой, минің азыранарым килібісті, чазырған иттерімні чіп алим. Син, тӱлгӱҷек, хайнартын иттер алып чіпчазың? А, мин бе? Мин харнымны чарыт тартып полчам, анаң анартын иттер сығарып, азыранып алчам. Че, мин ідӧк ит кӧрем. Домна Михайловнаның ӱгренҷілері матырларның омаларын киртістіг чайап, сіліг костюмнар тимнеп, ыр-тахпахтарынаң кӧрігҷілерні, чарғыҷыларны аптааннар. Домна Михайловна сидіксіністерде полза, республика синінде иртірілчеткен полған на марығларда ӱгренҷілерін араластырча. Марығға кӱстендібіс килерге. Ой ла полбаан, чолдаң сидіксіністер полча пістің, асхынах нимезібіс. Транспорт саринаң ідӧк сидіксініс пол парча. Но, ниме, кӧңніме кірді, пу иртірілчеткен иир уғаа чахсы. Пасхаларын кӧріп алдыбыс, позыбысты кӧзіт пирерге андағ ӱлӱс тӱсті піске. Мында, пу кӧзідігде уғаа морсындым, иң не таламалар чыыл партыр. Полған на ӱгренҷінің позының хайдағ-да частығ таланты пар, я. Піс кӧріп аны позыбыс ӱгренчебіс и морсынчабыс, хайдағ пай сіліг тіліг пістің тӧл ӧсчеткеніне. А позымның палаларымны ідӧк кӧрігҷі полып одырдым. чахсы, кӧңніме кірді, сағынған сағыстарым толды, олар хайди, оларға тудынарға кирек сценада, олар тудынып пілчеткеннеріне ӧріндім. Марығның сині ӧс партыр. Олғаннарның тудынчатханы, чоохтанчатханы, тонанғаны прай, ол саринаң прай ох ӧс парғаны кӧрінче. Минің хығырығҷылар сығадыр, ниме, аралазадыр. Наа чылтызахтар ӧскірерге кирек ох, пасхаларынаң ам айғасчам. Чылтызахтар марығның чарғыҷыларына ой нимес тоғыс апарарға киліскен. Россия Федерациязының паза Хакас Республиканың саблығ артизі Светлана Чаптыкова олғаннарнаң уғаа кӧп тоғыс апарча. Чылтызахтар марығда ол ідӧк тӧріміл араласча. Пу даа ирткен марығда ағаа чарғыҷыларның санында полып, улуғ тоғыс апарарға киліскен. Полған марығда сағыпчазың, а сині хайхатчаң ниме полар ба, полбас па? Пӱӱл андағ ниме пол парды, ниме, Индіркі Тӧӧдегі школа, ол хайдағ-да сынап таа пӱӱн чылтызах полып чарый тӱсті. Калининдегі школаның піс хаҷан даа кӧп ниме сағыпчабыс. Олар, хайди тіпчелер, саблығ школа. Че мин пӱӱн сағынғанда, олар хайди-да сценада мизансценаларын чахсы, орта ниме итпеені, хайди-да кірліг кӧрін парған. Ӧӧнінде піди кӧзідіг. Оларның хайди-да олар полар синде нимес. Хызыл Харасығдағы Сагалакова Карина, мин позымның ӱнін пиргем. Ноғадаңар, ол хайди тирге, ол Каркен Нербышевтің чооғын, позының чооғын чіли кӧзіт салған, чоохтап салған. Театр пірігізі мындағ номинация ит салғабыс, пістің ах юрты полза, хакас тілінің сілии, чарии, аарлии. Ӱскізебіс, ӱнетін сый сыйлапчабыс. Сагалакова Карина, Боргояков Игорь, сасхын, хайдағ сасхын пӱӱнгі кӱндегі, я. Паза пу кӱлкіҷек, Боргоякова Айима. Улуғ алғызым читірерге сағынчам устағҷыларға. Кем айғасча. Олар, мин сағынчам, оларға аның ӱчӱн ахча тӧлебинчелер. Олар чӱрек сабызының, ах сағыстарының, паза пістің чоныбыстың тілі чітпезін тіп, ӱнетін иди чӱректерін пиріп тоғынчалар. Хазых ползыннар паза чылтыстары мының ох чалтырама ползыннар. Диктанттар марығда араласхан ӱгренҷілернің санында ӱзінҷі орында пол парған Бабаева Валерия, Ағбандағы 24-ші школаның 10-чы класстың ӱгренҷізі. Ікінҷі орында Индігашева Александра, Ағбандағы Николай Фёдорович Катановтың адынаң национальнай гимназия-интернаттың 10-чы класстың ӱгренҷізі. Пастағы орында Асхыстағы лицей-интернаттың 11-ші класстың ӱгренҷізі Анна Сагалакова. Ол кӧп олимпиадаларның чиңісчізі полча. Пу кӱннерде Анна Москвада пастағызына Россия синінде иртірілчеткен республиканың хазна тіллері тіп адалчатхан олимпиадада араласча. Аннаңар ізенчебіс, Анна Хакасиябысты ідӧк турыстыра кӧзіттіріне. 10 чыл аразына кӧп чайаачы ӱгренҷілер чарых чылтызахтар полып, республика чуртазында ӧткін тоғыс апарчалар. Алай ба ӱгредіглерін узаратчалар. Чылтызахтар марығның араласчылары чылдаң чылға хозылып ла одырзыннар. Наа чылтызахтарның чайаачылары ӧспин, чарыхтаң чарых ла чарып турзыннар.